Það sem ég ætla að gera núna er svolítið skrítin dessert í rauninni. Pera með hvítu súkkulaði sem er kryddað með karrí. Svo er þetta borið fram með kóríandersorbet. Það sem mig langar til að byrja á að gera er að taka hlaupið sem ég gerði úr djúsnum sem ég eldaði perurnar í. Það skemmtilega við þetta hlaup líka er að það er gullpúður í því. Og fyrir þennan eftirrétt þá valdi ég svolítið skemmtilega í rauninni krukku sem kemur frá Ítala. Hún kemur í 2 bútum. Og ég ætla í rauninni nota þetta bara sem disk. Ofan á þá ætla ég að setja hvíta súkkulaði kremið. Ofan á það kemur svo peran. Þannig að þetta verður í rauninni eftirréttur í 2 hlutum. Kem perunni hérna ofan á. Því næst viljum við fá svolítið líf og putti í þetta. Ég fann hérna jurtir í morgun sem ég ætla að setja á peruna. Og að sjálfsögðu er ég með kóríander líka því að þemað í disknum er, kóríander. Mér finnst svolítið gaman að vinna með Ítaladiskana sem eru svona glærir. Það er eins og sé hrím á diskunum sem að gefur ákveðnum réttum svolítið auka karakter. Mér finnst svolítið gaman að vinna með blóm. Og svo er líka til tvenns konar fólk. Fólk sem gleymir að þetta sé Ítala og tekur ekki miðan af á til að gleyma því. Og svo er það fólki sem man það bara og tekur hann af. Ég er seinni. Ég er með stökkt hvítt súkkulaði og stökkt deig sem ég ætla að setja hérna í botninn á þessari skál. Af því að ofan á þetta kemur svo ísinn minn. Þetta er með örlítið af stökkum marins. Þá er það komið að sorbeinum. Ég geri sorbein úr grænum eplum og kóríander. Og að gera að reyna að búa til fallega kúlur. Þegar þú ert með heita skeið, þá rennur þetta náttúrulega bara af. Nákvæmlega svolítið að klára þetta með örlítið af þurrkuðum kóríander. Hérna ofan á. Til að fá svolítið heild í þetta, þannig að þetta standi ekki eitt og sér, þá finnst mér gaman að leggja þetta ofan á eitthvað og svo undirdisk í stíl. Ég valdi eins og ég sagði þennan geggsaða disk, svona til að fá meiri sýn inn í þetta, því þetta eru svolítið svona 2 heimar. Hægalduð pera með hvítu súkkulaði og karrí, kóríander sorbi með grænum eplum og stökku keksi.